sportlikud ja säravad kolmikad Liina, Leila ja Lili Luik toovad kogu maailmas Eestile kuulsust oma jooksusaavutustega. Lisaks jooksmisele on nende kireks tantsimine, kunst ja ujumine. Ujumine on ka üks põhjuseid, kuid mitte ainus, mis on toonud tüdrukud suviti G4S-i rannavalvesse. Valisin G4S-i rannavalvuri töö kasuks, kuna see on väga, töö on väga paindlik, töögraafik võimaldab teha töökõrvalt trenne. Kõige suurem spordipisiku avastasimegi G4S-is töötades rannavalvuritena. Et alustasime seal lasteklubis. 2007 aasta. Jah, aastal 2007, mis me olime siis 17. Kindlasti ongi G4S üks. Selle G4S-i töö üks plussiks see, et nii füüsiline kui vaimne pool on ühildatud. Et jõuda kuskile kaugele, mina arvan, et noor inimene peaks pühenduma 100% ja uskuma sellesse, mida ta soovib, mida ta tahab teha. Kui soovid korrata Liina, Leila ja Lili Luige edulugu, liitu G4S tiimiga juba täna. Paindliku tööandjana annab G4S sulle rohkelt aega oma hobidega tegelemiseks ning kuhjaga võimalusi eneseteostamiseks tööl. G4S, sinu turvaline tööandja.